Rozdana, prepelice moja, sužnjuj cvete moj, jel vide ti kako nas stade ova naša Srbija? Rastko! Rastko, sine moj! I vama, deco moja, zborim danas na ovaj sveti dan. Ne zaboravite svete kalame ljubavi, koji vinogradari župe započeše. Zasadiše prvu gidžu pravoslavlja. Miroslavljevo evanđelje svedoči moje breme. Suda rashola, prekrasne pojave oštrih reči, blage naravi. Brzo prihvatih Srbiju kao svoju majku, bejah omiljena. Kako i ne bih kad uroš čitavu Ibarsku dolinu zasadi svilenim jorgovanima. I zavole me i dušom i telom svojim. Ne kao čerku, već kao suprugu, dostojnu najvišeg vladara. Sazdiga hram, velelepnu Gračanicu, jutka me u presni vez. Prisiliše me da udam svoju najmlađu kćer za ubicu svoga muža Bajazita I, Mezimicu Oliveru, a voleo je najviše i ne oslepi mi sinove Vuka i Stefana. Mošti Svete Petke, Paraskeve, jedine srpske svetice i bogomajke, prenese iz Trnova preko Brzeća i Šljivovačke crkve na Dubu, gde su svi župljani došli da celivaju. A nas 300 se zamonaši smo u jednom danu. Čini mi se da su njene mošti doprinele da se u srpskom narodu očuva duh i opstane pravoslavna vera. Lako je vama. Sve ste ispratile mušku decu na daleki svet, a ja jedino žensko. Moju Milevu Marić iz Kaća nauka odvede u Cirih. Čak tamo? Ma nema veze. Nas ne mora ni da pamte. Neka znaju samo da smo mi srpske majke. Oj, Mira, gledi. Gledi mi ona. Vreme, kod Nalatkovačke brda. Šta će sam? Idem u Drenču kod tatka Dese Gulićevice i nosim ju majno leba. Sleba i belog smoka. Da ne pomani kao ono neki šupski siročići koji ona. I u grohtava to. Da, majno priloga za namastir dušmanicu. Upalim sveću za mojeg pokojnog Sibina. Bog da mu dušu prosti. Za zdravlje mojeg ognjana, dušanke Sibina. Zovu me Milunka. Savić. A prezivljam se Savić. A Njegoš mi je pisao. Ja poeta, ti poeta. Da nijesam vladika, eto knezu knjeginje u Crnu Goru. Kad postadoh akademik, gađahu me kamenicama sa svih strana. Dobacuju. Za srpsku ženu nije nauka, već varjača i porod. Ako je Bog stvarao raj na zemlje, onda kjetuva naša župa. U šuška na planinama, u ljuška na bržuljcima puna čokata.